Iimvumi ezohlukeneyo zitshintshisene ngeqonga kulo msitho zisonwabisa abantu baseSajonisi neendawo eziyingqongileyo. Imvumi yokholo uBulela M incothula abantu ezitulweni nkqu nomphathiswa wesebe lezobugcisa nenkcubeko uSibulele Ngongo ngeengoma zakhe ezaziwayo ezifana noBawo Ndingumntwana. Imvumi yombhaqanga yaseSajonisi uNosiphiwe Phothelwa ushukumisa abathandi bombhaqanga ngesigingci sakhe esitsho wonke ubani ashukume kwindawo akuyo. uPhothelwa uthi le misitho iyabanceda bezimvumi ngokubenzela ingeniso. Isingqi sethu ndiyasibulela kakhulu ngoba mna ndiyaqala ukuzosteja kwizi-event ezikanje. Nje ngathi ndiyazalwa namhlanje, ngathi yipati nje kum. And ndifuna ukubulela uba zindivulele iminyango uba ekhaya kuze kube khona ukutya. Abantwana bam bakwazi ukutya, bendikade ndingazifumani imali endiyiphiwe sisinqa sethu. Ngoku ndibona ezi event ezikanje ziluncedo ebantwini ababethakala kanje ngam nabasuka emakhaya nabethakala kanzima njengasekhaya. Lo msitho ubungajonganga imvumi kuphela, nabathandi befashoni bakwazile ukubukela umboniso weempahla abanothi babe nomdla kuzo. Uphathiswa Madiki uthi ukuthunga wakuqala ngumntwana omncinci kwaye ngoku ngomnye wabantu abathungele umboniso kamabonakude uGqeberha The Empire. Ndikwisigaba esiphezulu kunakuqala ngoku ngoba njengoba ikhampani yam nje iyayikhula ndiyashowcase kwezi fashion shows. Sendisuka kwiBerlin November, which means yayise-East London. Now ngoku ndiwomnye wee-designers ebezithungela iGqeberha The Empire le iseBhayi. Oosomashishini baseSajonisi nabo bathe baxhamla kulo msitho. uSiphiwe Gule usebenzisa isipho sakhe somsebenzi wezandla ukwenza ingeniso. Kwakumnandi kakhulu lo nyaka uphele ngoba zininzi ii-vouchers. Baninzi abantu abaye bathenga, wathengwa kakhulu apha kuthi sonke, ngumntu kwaye wathengwa. Le yalo nyaka ungathi bambalwa, abantu bekho kakhulu abantu njengakulo nyaka uphelileyo. But siyabulela umasipala emane sikhumbule emane zosikoba ngomsebenzi, emane sikhumbule imisebenzi yethu thina sizamayo ngemisebenzi yezandla. Usodolophu umasipala eSajonisi ucebisa Sana Mazuza uthi bengumasipala banezinto abathe bazizuza ngenxa yesingqi sethu. Out of isingqi sethu sinezinto esizikleymayo, sinethombo art center ezelwe sesi singqi sethu yatsho yakwazi ubana mayibe iya-operate kakuhle. Xa usiya apha i-art center apha ngase-town hall you can see utshintsho. Silukleyma ke because kukhona ezi programs. Ii-crafters eziyazihleli phaa zii-crafters zalapha ePort St Johns ezi sibane siyothenga kuzo, abantu bahambe bayojikeleza nomphathiswa phaa bafike bathenge. Ukuba bebesezindlini akukho tshintsho beluza kwenzeka. Aba baphekayo ukuba ibingekho le program bebengazupheka, aba baza. uLindo Mtangayi ushiye konke nako eqongeni ngethuba ejayivisa abazimasi besingqi sethu ngeengoma zakhe ezifana noSirayeli Kaqedwa, Kuvele Kukhanye, Umntu Ngumntu Ngabantu nezinye. Wangena uDalikhaya Zilimbola nowaziwa ngelikaMaster D ezekusonga lo msitho. Uvale ngokwenene kuba wajija amaqhosha akwabikho sikrokro exuba iingoma zakhe eziphambili, iinyembezi andinalutho, waqwela ngelithi uhlelo uzobuya. Ndinguyamkela Mchiyo weendaba ze-MPK eSajonisi.